Aqşam kene işten soñ qoşnularnen oturdım, laf ettim. Soñ on ekide kirdim yuqlamaya. Yuqumnıñ içine tütün. Başladım öksürmeye, uyansam, evimin içi tütün edi. Soñ zala çıqsam, köz-közü körmey. Kuhnâya barğanda er bir şey yanar edi. Gaz ballonı istedim çıqarmaya, baqsam, ateş vira pek yanay. Soñ qapımı açıp, qoşnulara başladım çağırmay. Дерево начало гореть. И хорошо, что не было ветра. Если бы ветер был, все, тут не только бы мы сгорели, тут полсела бы сгорело. Такая была сила. И Бог нас помиловал, то, что баллон не взорвался даже газовый. Если бы взорвался баллон, тут вообще не знаю, что было. Bugün uje saba bardım işlegen yerime, Kostoyev Magomed Yunusoviçe poka vaqtınca yaşamaya ev berdi. Epsine sağ olsun. Şimdi halqımdan isteyim yardım, er adamlar kerek. Kim paranen epsine öz ahvalı kelip yardım, çöplükleri çıqarmay, şiferleri yanmış, kimin maşinası bar, ştobu yardım etsin çöplükleri çıqarmaya. Ştobu yardım etsin evime qışacez yapmaya, ştobu Qışa eve kirmeyim, qışacez eve kirmeyim, potomu çto halqımızdan yardım isteyim, cümlenen beraber, ştobı balamnen eve kireyim.